Kohora along kaji rong hang pia phan kachikimo kapadupon. Sikar be arong adolong kahino dagajok rat kacheleng kisum. th Battalion CRPF pen Chutianala along Solar Ame Keron. Kardong Adap Abirta along pen Nelisami Juli Baby Nonar Jeta Birtang John pen. Dwarbagori constituency arlo Kaziranga National Park atung head kedo Kohora along aneng kanwang asong thak Kazir ronghang pia phan karchula pen kachigimo asai kedeng pon. Piruthe adang anong kachathangplu anu ihonga kindu kido adim Kaziranga pu kopuson si amen kachelong lo aputhak karbi soarlo amaya songatum kedamtang ningkan kep aprang pen Kazir ronghang pia phan karchu asai padupon bomlo. Laso phi Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame bangso ajai mek dengdunsi KAAC Art and Culture asai kamatum chepahim phuponsi piniarni anta kohora kindulang soalong Kazir ronghang pia phan karcho lapen kachikimo asai padupon bomlo. Laso ting pensi peninglet thot sitame KAAC atum patirpi ponsi kohora along Kazir ronghang pia phan karcho lapen kachikimo amai paduponlo. Kaji ronghang pia phan karcho lapen kachiki moamai pangcheng pon pia prang adaba porahut school osomara tuma phan arjan kihi kachepati paduponsi karbi bhaktidom trust atumpen kaji ronghang pia phan kardom kardi lapen karcho asai dengponlo KAAC Art and Culture asai kam AEM Rup Singh Teron kachari pona mayalong Art and Culture asai kam Deputy Director Rani Terangpi pensi kachopha aluhia tuma phan pachini ponsi karbia poho pen archu ponlo. Mayalong MLA Joyram Ingleng, MAC Richard Togby, KAAC Principal Secretary SK Das, Abarim, KAAC Principal Secretary Mahananda Hajarika, Pregjama Constituency VDC Chairman, Pregjam Town Committee a Chairman, KAAC Joint Secretary CM Taro, Hirolas Milik, Michael Timong Lapen Penangan, Board Chairman Atumta Chetong Dunsi, Karcho Amai, RDP Don. Mayalong KAAC Joint Secretary CM Tarua Hinpen Kazir ronghang pi akaya lamo aputhak Clark Dakpen Than Pachini Ponsi Sayang Deng Mesen Pen Pachun Ponlo. Pidi katalon nang ko kabang kadi tum karbe no Autonomous Council kadi tum sel sar tum kade pe bale ke Kazir ronghang pi bangtai tum kari tum bong usi ka tukimu nanji kenang sop alam do ko posi non an bang kadi tum dak alang li Kazir ronghang Wading ko horajim sini teman kan bang tak talon polo lagi pening lepas dari teman taksi talon polo penke bang tuji anak bang tak langli panong si non mateong si tadi pawai talon polo. Kalau mau thong kolam teh pudak ber nang litum labang so pudak kumsai seminar son padu nang po athe labang ke kacini ni kenang to do lang thong lam le punom da kapre nok be lam le punom atau nok be do ka be an ka be sonok bedo pin sonok bedo kat pangrukat nok bedo dalam betum kini apa saya tum andeng tum dia apa pen langsung ke klaim ke dama apa temu tanya tum ubi metum tanya pandani tum sipon. Lason thak si Kazir ronghang pi Memorial Talent Hunt Society atum tapache tondon si tara langso Karbi People's Hall along Milur kaidon si karchola pen chikimo asai dengdon. Litum Karbi ang long phan isi manang keban pi athe alang li isi kendu anu keban na join litum all work pache thanglo litum Kazir ronghang pi asi alang li phan chini ne dok peklang asi nilitum ang se pachini ji phan nilitum Kazir ronghang pi Memorial Society ban isi society form tapi alang li ambientan form ben nilitum alang li phan an social anong nam pache thang phan nilitum isi program aningkan bang ta deng form la bangke miss Karbi ang long lapente ini tara langsu di fulong park nangi bikok lake ilitum churu nangji litum Karbi ang long Autonomous Council CM Sartuliram ronghang phan
athe Kaziranga anki hilopik kendu langso an hilopik lasi hadak anta kele dunde mande ilitum katiku kini dokok ta thek lasi hadak li dunde un e atam an ilitum dak chikimolong po phan alang li matha pensi ilitum kalbiang long phan isi park nang bi pilo ilitum siam sar lasi siam sar logot phan choro nangji Dolamara pen Arjason Rongphar Karbiang Long Live Phuloni Langhin Lapen Singh Hasan constituency ke thom kachetok sikar be arong along non parivartan asorkar ki khibong hurpositami non puta parivartan atomon ke japtam de det ajok rong araratum ki dup ki sumpen loksi kachechak nang tu boy phit setami kangra era jok jasimet kachelengana thua ke sum thepi khangjang Halapu rong ame karatum kapachnia tengke towar kaselamatum kalwar adung het sangti ki phurarera joksi ingra erdo nasibang so adimalong kechari boma sorkaratum prabjin pen mesen adolong mate kalwar nang selamasonte me parji pusi kachuningri padopon sikar berong sikar ber arong punar bangke sarthi krorong kana puna ke kosari tangde labang so toware kona pensina chileng ni la sotwar bangke ihin pen bangke phuluni bang po phuluni pen lokule tang silabor ako ihin pen arbang langhin pen bang thupo silabor nason che phod hedi la si la sotwar bangke tudam pulutang te phuluni langhin la pen singason la constituency ke thom se ke tong la hojo tangte nang litum la non nason la dak nilitum ta wang lo theklong lo je la dak dolong stami pabeng hoya sonsi theklong la pen hala kalwar do woi phit tami a kalwar ta non bangi kang ala ara ara tami kang le ma sonsi thekpolong lo he la sila bangso puthak nang le penin injing tungma la bangan ni likan engje kang tung bang ke lalo galwara be pinu ko bangan ni tuma rong rap mata theklong lo la pen ni tuma rong rap de lege theklong li lo la silabor iplang ancho tagali la phuluni pen langhin la hawari sia tuma bangke tuwar ke hin no parleng thepen cheng lo ro gara anta theklong prong Asela so tuwar bangke ni tumrong arap pen ke chuning di dun kang tung bangke jasimet prabjin pen la ning kreng bon non la chiklo joni jon thomong bong jong sinang selam posonte mi part pig ji pusi jasimet la phuluni langhin la pen sing hason non malam sophan birtang tonics na Langdunik tha jengtoy jengni pen langdunik tha Karbiang Long Moms Dancing Star Grand Finale mate payatum kekan kachapatelong Adim lage Joy Singh Doloi Auditorium Hall Dipu lapen apora bangke anikang sampor phai kethompen lapen bangso kachapatelong kachapatir pipon lake maipu Singja tiso chunbang arti chinthongpi bidi sarpi sangpi kache tarampia tumhenlo lapening chibi tha kelang tuna bang phubang phitum an setame ang hwa dep kachi ko bang tingning detri Nanglitum adamasar mai lapen kapre rong aje ki tunjia phan pindeng kaching thangja ka dure do ikma Jongsi do pulo tangte matha ikri humri da mignon pindeng pangrum akula along Northeast lapen Karbiang Long along nong nam ka chang klong bangphi designer Pirbi Bepi non hejong kapaklangmi so arlo atum kaching thanga pindeng pini pekok lapen wamko kulara long kapaklangmi lang mesen do Nasi humri da migra nalitum ning ke hanga tengpen chongmai da mikha lapen ka humri dam nang jadim lake la biarlong ke tok hanlo Puthot birtar jupon thiglo nang Kidam tang mati jong ni phai pho arni 20th Battalion CRPF ahin pen radaphan ki pipona sothak thaksi chutia nala Nepalia rong along setami tovar ke bathe ang aphan pura solar ame somponlo CRPF along Civic Action Program pen kesompon bangso tovarara along I kesompon solar ami kesompatang ponsi kedam tang mati jong ni phai pho arni 20th Battalion CRPF Commandant RD Jenny Anal Arideng pen impupong
Bangso Chutia Nala Nepali Arong Along Kido Araratum Setami Chitudun 20th Battalion CRPF Hinpen Kidingpon Civic Action Program Amenpen Ke Ongdung Asai Dingpon Lason si Karbi Anglong Lapen West Karbi Anglong Along Rialong Ke Ongdung Ke Papidun Hook Atok Anu Arong Lapen Ke Dugdat Araratmapan Kangthur Ponja Pansi Sai Dingpon Along pen along abangke bas kachong honga hemso along pen ke solar ami lapen school a hemalong kenang sot ason setami hipon bomlo 20th Battalion CRPF hin pen akimang pon laki kai keta raraphan kangthur pon henlo posi Abirta ridon long News Desk report Karbing long live KLTA Tiripia Mai Kapatir Pipon along KLTA Dipu Hamren Bokajan Lapen Habar Kehat Pangrum Pet Rupliatum Jingrum Si Sonsuri Kisung Ke Boy Pen Kachapajok Jia Puta Kachatan Timonamai Kapadopon Tiripi Karbi Language Teachers Association Lapen KLTA Aro Rupliatum Chilang Rapet Pen Kapadoponamai along Tiripi Karbi Language Teachers Association Amai Pu Dhansing Be Ahin Pen Si Mai Chariponlo Mai along KLTA Kong Chunbang Bir Sing Terona Hinpen KLTA Tiripia Mai Klembang Atum Mai Pu Dhon Sing Be Dun Mai Pu Pujari Rongpi Lapen Klembang Kubang Pi Lason si Hamren Bokajan Lapen Haura Ghat Aru along Amai Pu Kong Chunbang Atum Pendang Lok Klembang Kubang Pi Atuma Phanta Rada Thengno Pachini Pong Ni tuma bangke athin nonan pining penan ningkan kriketom lengalong labang so putha sami pu subangke non tami tum bangke thip kalilang asela bangso puthak sini tum labang so siam phan kachokang asin tum haname labang so long ki mesen pen long pon poposi ni tum sami ning thip pon ini na tuma so jai mega thipi bangke na ni chitong akal gan rolong chitong ni tum chitong mangke ajai mek bangke lalo kadu pen ke regional ki basi chitong pon labang so pen sini tum central ki Hamren regional Dipu regional Harakhat regional pen Bokajan regional Mai along Tiripi KLTA Amai Pu Dhon Sing Be Kaning Jepona Tenke Non Amat Karbi Language Teacher Mate Karbi Lothan Bang Kado Kabe Pangrum Pet Bang Pharot Trograt Trog Ando Karbi Lothan Bang Angbong Tami Pajat Thomdo Lake Recognize Provincialize Lapen Karbi Medium Teacher Henlo La Pajat Thom Angbong Pen Setame Bainong Kitipon Kacheprek Duthulang Lake Recognize Athan Bang Atuma Phan Suri Pho Provincialize Athan Bang Atuma Phan Suri Gap Lapen Karbi Medium Teachers Atuma Phan Suri Kre Hini Ansi Pipon Bomlo Karbi Alam Ben Lothan Bang Atum Kedam Tang Ningkan Suri Hini Raner Gap Aningkan Ben Nangklem Bom Bang Bomsi Non Anke Ningkan Kre Kithoman Nangpleng Kaitang Bon Sitami Ki Thir Thip Ang Hoi Kalidet Lapen Bainong Sitami Ki Long Ki Jom Parpi Kajok Maya Long Kachetong Penang Anatum Ke Amethang Kisung Ke Boyalam The Kachetang Pen Kachiru Atum Anta Dolo KLTA Atum Ningkan Kre Ki Thomasai Ke Klem Bom Ang Bong Pen Ajahak Athan Bang Atum Ke Asang Tet Ki Jutta Penang An Dolo Puta Than Pachini Pong Krein 2020 labang so tum joining jitip amai ni tum ke phanang ko lalo non ke bang ji mationg dari king ko rop pen thong ke bong angbong ni tum nengkan se kami ki mane annual meet ke padu ponji lase labang so ke padolong litum lapen chu isi aning karong malalo mil bang ke 2021 te litum labang so kar biasa bir sampai tok polong ko labang so long sampai litum kat chupapon made litum ning chithepon Karbelong Thomas Council siam sampai ngaji tong dunjip si alang di sampai lamcak nang cipi dun lah nasi nitum ani bangke tum la dari korop kopen hom ke bang bangsu padopon adim bangke cupatipon ne tum prengelong si padopon tu si nitum patipon Bangso Api Maya Long Kachaparai Pona Tenke Ke Bangji Matijong Ni Phai Ingora Pho Arni Pen Ni Phai Thom Kep Adap Karbi Language Teacher Association Atum Ningkan Esek Amaipi Kapadopon Je Aphan Cheparai Pon Lapen halabang so mai kapadopona hut KLTA atum akisum ke boypen kapajok unjia phan KAAC along arpu ke dot maphanta chopha ponji puta maya long pangdak pon Rosan Hansi report Karbing Long live Tang tepini Adap Abirta ke lapasi kantonik lo dometak me arni ke me